Justo te estaba buscando, Carlos. Pois agradece, nena, porque que te busque tamén unha rapaza nova e guapa como tú, é de agradecer. Dixéronme que andabas tú un pouco por aí na feria de muestras, organizando algo. Algo por aí anduve, algo por aí anduve. Sempre me gusta andar por aí en algo nestas cousas. Traballando desinteresadamente para el pueblo. Pois sentámonos e cuéntasme. Vale, moi bien. Bueno, Carlos, decíasme que levas xa un montón de anos aquí, pero tú naciche en Balmonte, non? Pois sí, señorita. E baixabas á feria? A feria daquela eran uns tempos eran un pouco distintos dos de agora. Baixar, eu a primeira vez que baixei á Veiga foi cando fixen a primeira comunión. Ah, fixeche a comunión aquí? No, fixela en Balmonte. Vale. Pero despois á feria sí, coño, claro que eu, a ver, eu antes de baixar pa Veiga eu traballaba no astillero, pasaba por a Veiga todos os días. Ah, claro. E entón, claro, eu nel 72, el 3 de setembro del 72 empecé a traballar no astillero. E entonces eu por a Veiga, cando non paraba en Figueiras, que tamén paraba en Figueiras moitas veces me quedaba alí a dormir e tal, pois eu a Veiga era parada de Parada obligatoria. Parada obligatoria. E despois tú, con cuantos anos te veis vivir aquí? Eu tía 23 anos cando me vin vivir aquí. Por que te casache aquí? Bueno, a muller é de Presno, casámonos e entonces acordamos en vivir aquí na Veiga, aunque, bueno, en contra de algunhas voluntades de algunha familia que querían que fósemos pa outro lado, acordamos en vivir aquí por non sei por qué, por circunstancias da vida. El medio, quedábamos un pouco aí. Non sei, é que non sei exactamente tampouco explicar el porqué. Sei que, bueno, eu tía aquí amigos e tía aquí xente conocida e Claro. e a muller era máis nova que eu, entonces adaptouse tamén ao sistema. E despois como é eso de que dabas como na organización de Pois, a ver, eu na organización da Feria de Muestras porque eu estuve de delegado sindical da UGT 8 años alí no astillero. Era el presidente del comité de empresa. E entón, claro, eso vincúlate a unha serie de cousas, porque no momento en que te vinculas a un tema sindical, pois tes tendencia a vincularte a un partido político. E entón, eu, parecía que el Partido Socialista parecía que me estaba gustando un pouco dentro do término. Entón eu pedín traballar un pouco para el Partido Socialista, antes de tal. E dicíanme de afiliarme, eu dixen que no, que primeiro quería ver a ver tal. E entón, claro, no 83, pois foi cando se ganaron, eu xa estaba aquí, xa tía aquí, tíamos aquí as dúas fillas e todo, e no 83 foi cando Servanda ganou as eleccións, que colaborei bastante dentro do tinglado, entón femos con unha plataforma, non era unha plataforma, non era verdadeiramente, pero foi como un grupos de traballo. É dicir, para que había historias para fer un cambio bastante grande aquí na Veiga. E de hecho, bueno, pues entonces aquí tocoume col tema da feria con outros dous compañeiros, con Pepe Despar, que tío tienda aí, e Juan Carlos Veiguela. Pepe Despar porque era concejal e Juan Carlos e eu non éramos concejales nin éramos nada. E entonces collemos el tema e eu tamén me metí na feria na feria, perdón, na comisión das festas. E entonces metémonos na feria, porque a feria non era como agora, a feria era todo chiringuitos que había por aquí, que non había recinto, ni había nada. Entón a mí tocoume lidiar con os máis guapos da feria, que eran el tipo ambulantes. Dos puestos, non? Sí, dos puestos. E Juan Carlos, como tía tamén outro negocio aí de pienso aí, na Avenida de Galicia, era el que máis ben levaba el tema dos comerciantes e de todo ese rollo. Que, por cierto, tamén daquela pois cobraban, pedíanlles aos negocios del pueblo para potenciar el tema da feria, pedíanlles tema económico, cousa que nosotros retiramos de, nada máis entrar na feria, retiramos el negocio dos pueblos, dixemos que querían dar, que lo podían aumentar pa el tema das festas. Que, por cierto, non todo el mundo colaborou. Sí, xa que estamos nesto, quero dar, porque me acordo del padre de Amalita, del Bar Asturias, que comigo se comportara como un caballero. E outro paisano que se comportara comigo como un caballero, que era xente que non era moi apreciada dentro do pueblo, era un que chamaban Paco el Gitano, que era el patriarca, que chamaban el patriarca dentro de tal. Eu traballaba no astillero e as oficinas estaban aquí abaixo, que unha rapaza que tamén ten traballado moito, fora Pili, e el gitano ese. Estaba todos os días esperándome para darme as noticias, porque claro, el conocía os belenes que había aquí, porque despois poñéramos, isto foi no 84 xa, porque poñéramos de que bueno, e uns pagaban, outros non pagaban, había un desbarajuste bastante grande dentro da situación. Entonces, é dicir, pedían metros, pero tían que pagar o 50% adelante, que, por cierto, al segundo ano xa me rodearon aí, que acababa de deixar 300 e pico mil pesetas, e rodearonme un grupo e me sacaron unha navalla e Madre mía. De aquel día non lo pasei moi ben. Porque tampouco daquela había capitán, ou non sei que era, aquí de Guardia Civil, era capitán, si lo máis que aquí e tal, e avisara, coño, que era ben que tuvesen por cerca de onde andaba eu cobrando dentro da historia, non me fixeron moito caso. Despois si me fixeron caso, Claro. porque tía eu bastante relación con el delegado del gobierno, que fora alcalde de Avilés, Manuel Ponga, e dixéronme, que, no, despois me cago, despois guardábanme hasta a casa e todo. Llevas tomar algo. Levabas guardaespaldas. E levaba guardaespaldas. De bien. Pero de Paco el gitano encantadísimo. Estaba todos os días el hombre, me cago en Dios, esperándome aquí, dándome as noticias, que bueno, son cosas de agradecer, que moita xente decían que feira este con tal, pero E moi bien, moi bien. Nunca obligación lle pago. O sea que aparte desta anécdota que xa me parece, terás un montón máis, porque Bueno, a ver, é que despois en el convenio no, bueno, lo acordado máis ou menos era que aos 2 anos ou así, ir metendo xente pa que fosen entrando xente para renovar un pouco, facer un movimiento no pueblo un pouco distinto e tal. E claro, desde que lo colleron os outros despois de buena gana non deixaron el... Eu sí seguín con as festas aínda ben tempo e tal, pero da feria teño recuerdos esos 2 anos que tuve, pero tamén fomos un pouco femos unha transformación bastante grande naquel tempo, cuidado, naquel tempo. Bueno, e a túa función imagino que era moito de previo, pero despois tamén durante os días da feria. Estabas que non dabas máis, non tías tempo nin a comer. Claro. Acórdome un ano que tamén choveu, non sei, hasta que acabaron os paraguas a Toni. E era todo del bolso, que non recibías un perrón dentro de. Era lo que era. E despois colaborei aínda bastante ben, tamén hai outra persona que me gustaría nombrar, que foi cuando xa despois empezou con el tema das vacas e de exposición e de todo ese tinglao, que era José Manuel, un funcionario aquí de consejería del Principado, que era el que estaba de un pouco bueno, un pouco no, era el encargado de tal, e ese e eu temos ido fora de horas de traballo tamén, ver ganaderías a Galicia e tal, pa animalos para que se viese a presentar. Que é unha persona que non existe xente desta, entón, tamén hai que saber chegarse un pouco á xente, está claro. Eu nese sentido sí que non teño ningún problema, é dicir, é como el día que me colleu despois por un día el padre da maleta del Bar Asturias para decirme que eu estaba traballando pa elos e que non percibía nada, si que era que me deixaba el coche pa que anduvese un lado pa outro e dixenlle que no, que tiña que andar no meu e tal, e un día, e foi el comigo algunhas veces, e dice, no, porque non todos facían igual. E tú dícesme que tuveche 2 anos en lo que Sí, porque despois entrou xa outra xente. Sí, no outro era 84 e 85. Porque no 83 seguimos, hubo outra persona que tamén colaborou aínda con nosotros, aunque non estaba tan metido dentro do término, que estaba na dirección anterior, que fora Salas. Uh. Aquí igual me esquece algún, pero Sí, habería tantos. Sí, no, dos outros, no, que os outros eran, os máis delos dos outros andaban, pero era rumbando atrás de ti. Non éramos del agrado tampouco delos del todo, está claro. E hai algún ano, aunque xa non tuveses tú na organización e demás, pero hai algún ano da feria que recuerdes así con especial cariño por algo? Ou porque A ver, eu así como especial, especial, el tempo tamén vai pasando e vanse olvidando as cousas e agora que teis 70 anos xa estás máis dedicado a algo, a outra cousa que a cousas destas, sí. Así como especial, especial. Falábame antes Arturo das Trabizas, Ah, sí. que el 30 aniversario fora un Sí, buen ano nas sí, foi buen ano, pero bueno, Arturo, claro, Arturo era, despois Arturo fora el que collera. El ayuntamiento era la potestad y tal, pero bueno, xa se manejaban algo de outra maneira. Que non foron igual os dous primeiros anos. E dícesme que teis dúas fillas, non? Sí, teño dúas fillas, sí. E bueno, veixo que lle teis moito cariño ás ferias, tú transmitíchelles tamén, son elas moi de A ver, elas non viven aquí, porque unha vive en Pravia, claro, e a outra vive en Gijón. Pero sí, a de que vive en Gijón, que non ten fillos, xa ven pa a feria, ven tamén algo anticipada, porque isto de traballar en educación tamén permite algunha cousa. E a outra xa non ten tanto tal. Pero os nenos, os netos, que xa son grandíos, 10 e 11 anos, eso xa ven á feria tamén, e vamos al pulpo e eso O sea, que esos son así loaianas. Home, claro, e estes días que hubo aquí mercado, estuvemos por aí, el máis vello sobre todo eu, e compramos algo e O sea, que barren pa Veiga. El grandín, agora que empeza el instituto, quería mellor vir para el instituto aquí pa Veiga que ir pa Pravia. Porque los criaron aquí de moi pequeninos. Claro. E hai unha pregunta que lle estou facendo a todos. Tú eres máis das del 15 ou da Feria de Muestras? Bueno, eu nas del 15 fui moito e fomos transformación bastante grande, que foi cando se empezaron a traer grandes atraccións. Claro, pa ti será difícil escoller, porque dices que tuveche Non lo teño nada fácil. A Feria de Muestras é un éxito. Téñolo claro, a Feria de Muestras precisa algo que eu creo que este año que están dando algo nel quis. Porque como todas as cousas precisan, cando chega un tempo, Xa lle queda hai que darlle algo nel quis, hai que transformar un poquitín. Claro. Igual que nosotros o femos naquela época, despois con a continuidade que veo tal, agora eu tamén penso que se precisa algo outra, transformarlo un poquitín. E creo, non me quixera engañar de buena gana, quixera acertar, pero bueno, é lo que hai, non sirve querer tampouco. Creo que este año que igual lle dan algo porque eu vexo que entrou xente aquí nova, xente que ten algún negocio e, bueno, que ten ganas, porque estas cousas hai que ter ganas. Pois sí. Se non hai ganas. Non, se non hai ganas, porque eu vexo moita xente que as ganas que hai é pa que lo vexen e pa ver se mete algo pal bolso. E eu como traballei toda a vida fora do bolso, porque nese caso tuve suerte que a muller aínda me aguantou bastante tal, porque todo era gastos, non era ningún beneficio. E claro, eso non existe moito hoy. Hai que traballar sin buscar beneficios. A ver, sin buscar beneficios, que eso cada vez lo vexo máis difícil. Bueno, pero eu creo que os veigueños sí que somos moi das ferias, de que vaya pa'lante e funcione. Sería lo que faltaba. Eu, Se non tiramos da casa. Claro, eu vou todos os anos á feria de muestra, ou casi todos os anos, e agora que teño os nenos vou a Gijón. E digo, temos que chegar a ser como a feria de muestras de Gijón. Claro, tratas de involucrar algunhas cousas, claro, porque a Veiga dálle moito nombre a isto. Pois sí. Eu si levo aquí, ahora sí, ahora compramos piso, pero cando vin para aquí non tiña nin piso, nin pisa, ni nada, era todo. E vin porque me gustaba algo el pueblo e me gustaba unha parte grande digo unha parte grande porque non todo el mundo te mira con os mismos ollos. Sí. E entonces se todo el mundo non te mira con os mismos ollos, tú non podes algo de diferencia ten que haber, pero bueno, hasta a xente nova que salides agora tamén vexo que tedes un carácter bastante curioso para eso. A que non conozo máis da xente nova xa tampouco. Carlos, pois muchísimas gracias e xa nos veremos por este 60 aniversario, a ver como A vosotros tomaremos un ribeiro siquiera. Hombre, unha tapia de pulpo. ¿Y te acuerdas cuando decíamos, bueno, cuando terminemos de la feria vamos a ir a cenar? Y íbamos a cenar y teníamos que pagar cada una lo nuestro, Sí. porque no había dinero para. Y cuando decíamos, va a llover, y ahora tenemos que comprar grava. Y estábamos, ¿te acuerdas? estábamos De Talín, con Hombre. vosotros quería yo hablar. Muy bien, pues mira, yo Bueno, te dejo con Talín pues y yo voy a hacer unas cositas. Muy bien. Y luego vuelvo, ¿vale? Muy bien, pues ¿Te aquí te parece? esperamos. Hala, suerte, Venga. Talín. Hasta luego. Bueno, Talín, veigueño desde siempre, ¿no? Pois sí. Que recuerdos teis de cuando era a feria que aínda era aquí onde estamos ahora, non? Sí, era un neno cuando estaba a feria aquí. Sí. Teis algún recuerdo así? No. Algún puesto en concreto, de algún? De camións, sobre todo, e de coches, que, por exemplo, Desde que entrei na feria sempre foron reacios os concesionarios a vir aquí. Daban a disculpa que el polvo rayaba os coches e que logo los tían que pulir e que lles causaba máis pérdida que beneficio. Comentabas antes que che tocou con dous presidentes, o sea, que estaría bastante. Con dous presidentes, sí. Bueno, tuve a Antonio e despois tuve a Arturo, a Antonio Martínez e a Arturo Alonso. E que era lo que che tocaba a ti facer? Eu colaboraba con Manuel Calvín nel stand de artesanía. E despois al sábado axudaba a Raúl a cobrar nos puestos que estaban por a calle. Aí vais cobrando como. Íbamos cobrándolles. E previo á feria, imagino que tamén habería un montón de traballo. Bueno, xa, nosotros xa empezábamos antes de cambiar a fecha, el 1 de maio, Manuel Calvín e eu íbamos colocar os carteles. Íbamos por Meira, xa empezábamos a pegar en Puente Nuevo, íbamos a Lugo, víamos por Villalba e aquí. Claro, porque antes dícesme 1 de maio, antes a feria era en maio, ¿no? Antes de cambiar a sí, fecha. era na semana de Pentecostés. Despois cambiaron xa. Logo cambiaron por que coincidía cunha de Silleda e había expositores que iban a de Silleda e non lles daba tempo a volver pa vir aquí á feria. O sea, que entón o teu traballo era un pouco, decíasme, de artesanía, de como de organizar os puestos que de tían, ou axudarlle a Calvín en lo de artesanía, por exemplo, había que estar alí porque xa déronse varias veces de romper caballetes, en fin. Era un traballo complicado? Había No, moito. no. Levábase bien. Levábase bien dentro de lo que cabe, pero a ver, su trabajo daba tamén. Non teis así algunha anécdota que digas, acórdome dun ano? Bueno, acórdome dun ano que lle axudei a Raúl, que lle axudaba a Raúl a cobrar, e aquí enfrente el árbol fóramos lle cobrar a un individuo e sacounos un cuchillo. E menos mal, pensou que lo íbamos a atracar, e menos mal que había unha parexa de Guardia Civil de paisanos e intervino. Salvastes. Sí. Crees que ahora cambiou moito a feria de muestras ou que é unha feria que se sigue mantenendo así? Bueno, a esencia, digamos? A esencia sigue a misma, pero baixaron el número de expositores. Antes había moito máis. Cuando tuve da que entrei, houbo anos que hubo que rechazar peticións, porque non había sitio. E erais moitos no que é a organización? Uns 7 ou 8. Ah, bueno. Pero bueno, Eso. todos estábamos distribuídos en. Claro, cada un tiña a súa función, non? A comisión era, como che vou dicir, era unha unión, estábamos moi unidos todos. E iso como surge? Apuntabais vos os outros ou propoñíamos? No, dicían, eu "Oye, mira, queres?" eu tuve moitos anos na directiva del fútbol, despois pasáramos, colléramos as festas. E a raíz de eso chamáronme pa a feria de muestras, Servanda, e díxome que pasaba a feria de muestras e desde esa. Sígueche gustando moito a feria? Bueno, oye, sí, pero agora xa hai que darlle paso á juventud, que ten que encargarse de organizarla e de, Pero non sigue sendo ese gusanillo aí de cuando vas e ves algo. Home, eu vou por ferias e gústame sempre ver. Pois comentábasme antes que previo fíais todo esto dos carteles e demás, pero cuéntame un pouco como era el traballo os días de feria. Por exemplo, el sábado antes da feria marcábamos os sitios e pasábamos a un plano e entonces chegaba el jueves ou el miércoles e xa se colocaba a cada expositor nel seu sitio. Claro. E marcábamos as calles tamén. Pero estamos falando que daquela aínda non estaba lo que é el edificio del recinto, ¿no? No. Era todo como. Era todo, por exemplo, a carpa de artesanía estaba pa salida de Mercasa. Ocupaba desde el río hasta donde el pabellón. Sí. Aí. Carai. Claro, estaba todo. Era unha carpa moi grande. Sí, igual Home, Non sei se 3.000 metros cuadrados ou algo así, me comentaron antes. Sí, pues, sí. Y había 100 ou ciento y pico expositores de artesanía. Vían de toda España. Apuntábanse eles ou tíais que ir buscando bueno, vosotros? El alma mater de todo era Manuel Calvín. E uns pasábanse a outros. Claro, porque el tamén se dedicaba, tía algo de artesanía. No, tamén. Calvín non tía nada? No. Calvín era funcionario. Ah. Pero nos ratos libres dedicaba, gustáballe moito a artesanía e iba a moitas ferias. Incluso fun con el a algunhas ferias. E estábase con os artesanos. E invitábanse a que venan aquí. Vouche facer unha pregunta que lle estou facendo a todos. Como veigueño, quedaríaste con a feria de muestras ou con as del 15? Bueno, con a feria de muestras. Con a feria de muestras? Sí. As ferias son as ferias. Sí. Bueno, Talín, pa acabar, dime como animarías a alguén que nunca tuvo na feria de muestras a que veña á feria de muestras. Que veña á feria de muestras, que lo pasa moi bien. Bueno, pois a ver si nos fan caso e ven moita xente. E nada, moitas gracias por compartirme. Non hai de que, gracias a vosotros. Mira, por aí viene Tete. Bueno, gracias, Pois moitas gracias. encantado de conocerte. Muy bien. Bueno, Hala, Talín, hala, hasta luego. Hasta luego. Hola. Bueno, hola. Bueno, imagino que estoy con otra amante de la feria de muestras, ¿no? Pues sí, de verdad que trabajamos muy a gusto en aquella época y lo recuerdo con mucha añoranza. Que tú también estuviste bastantes años en lo que es... Empecé en el 75 y yo empecé yo era la que organicé la exposición de pintura. Tú eres muy joven, igual no te acuerdas, pero cuando la feria, paralela a la feria, se hacía en la Casa de la Cultura una exposición de pintura. Que vino Legazpi, montó una exposición preciosa. Y bueno, como empecé a funcionar ahí y les gusté, pues entonces me ficharon para la feria. Y yo era la encargada de, junto con otros compañeros, de captar empresas. Que fue cuando vino la papelera, vino René Picot, vino los astilleros Gondán, venía mucha empresa de madera, porque antes había mucha... Y bueno, y trabajábamos casi más o menos todos en lo que nos surgía en el momento, porque éramos un grupo que nos llevábamos muy bien. Pues el compañero Talín y Calvín se dedicaban a pegar carteles, los pobres, todos los fines de semana, y aquí todo el mundo trabajaba sin cobrar nada, todo el mundo era... hasta nos pagábamos los bocatas cuando teníamos que salir por ahí, y no, muy bien, muy bien. ¿Y eso cómo surge? ¿Te gustaba ya eso, lo de la pintura? Yo pintaba. Claro, entonces, por medio de un señor del comercio, el Pito, que pintaba, no sé si tú eres muy joven, no, no, Sí. bueno, pues me empezó a decir, oye, tienes que meterte en esto y no sé qué, y yo, como a mí me gustaba la pintura aficionada, pues dije, bueno, pues voy a probar. Y tenía bastantes contactos con pintores de fuera y de tal, y bueno, y siempre salían unas exposiciones muy chulas. Entonces la gente que venía a la feria, pues aprovechaba. Aprovechaba. Y muy bien, siempre resultó después se dejó de hacer y bueno, es una pena, la verdad, pero ahora también es verdad que todo el año hay actividades en la, Sí, pero en bueno, la Casa de la Cultura sería y una bueno. actividad complementaria, bueno. Sí, sí, yo creo que sí, pero bueno, ya se cambió el equipo y ya se, oye, se toman otros derroteros que ni son mejores ni peores, son distintos y ya está. Y me comentabas que tú, lo de captar empresas, imagino que había mucho trabajo previo a la feria. Mucho, uy, yo estaba casi todo el año. Yo iba de viaje, veía algo y decía, ay, voy a apuntar la dirección, a ver cómo conecto, llamaba por teléfono, había que llamar meses antes, porque nosotros casi empezábamos, no dejábamos de trabajar nunca, en todo el año. Y tenemos un director de la feria que nos animaba mucho también, porque le gustaba mucho y, bueno, todos fueron buenos, pero... Y entonces todo el año conectabas con ellos y muy bien, había muchos, muchos expositores. Luego teníamos reuniones, una vez cada 15 días, o Rezando que no llueva, que no llueva, que no llueva, porque claro, ahora el recinto es una maravilla, pero antes era barro, ¿eh? Ya. Y entonces había que gastar mucho dinero en camiones de grava si llovía. Claro. Y teníamos muchos inconvenientes, pero como eran todos muy trabajadores, pues se llevaba a cabo bien. Bien. ¿Venía mucha gente de fuera o era más así de zonas? No, de venían de fuera, venían la maquinaria de madera, venían de fuera, venían del sur, venían de... No, había mucha gente de... Sí, de la zona y de fuera, sí. Ahora vas por la feria y la disfrutas igual o sigues echando de menos eso de estar? Yo sigo echando de menos estar trabajando. Sí. Porque me gusta mucho organizar y me gusta mucho, pero bueno, oye, los tiempos cambian, vienen gente joven y lo harán mucho mejor, seguramente. Y bueno, hay cosas que me gustan mucho, hay cosas que me gustan menos, pero bueno, oye, como la vida, es así. Ahora que este año ya son 60 años, ¿tienes algún recuerdo así, no como trabajadora dentro de la feria, sino como veigueña? Sí, tengo recuerdo de que días antes de la feria ya veías los carteles, venías los anuncios, había la exposición, había el concurso de hacer carteles, luego íbamos a las reuniones, elegir el cartel que más nos gustaba, con ilusión, mucha ilusión, 2 meses antes por lo menos, ¿eh? Sí, yo lo recuerdo con añoranza, la verdad. Fue una época muy bonita. Casi estuve 20 años, ¿eh? Ya, jolín. Son muchos años, ¿eh? Sí. Había una artesanía preciosa del compañero de Talín y de Calvín, que ahí se trabajaba, hacían herraduras, hacían navajas, hacían ¿sabes? Sí, allí en vivo. Y... Muy bien. Oye, a ver, yo entiendo también que la vida es más ágil ahora, más de otra manera. Y muy bien. Lo que pasa que yo veo que las ferias todas en conjunto van a... Sí, como abajo un poco y bueno, es más difícil todo, está todo... Pero muy bien, tenemos la suerte en Vegadeo de tener una feria. Sí, hablaba antes con Talín de que la esencia, aunque cambiaron cosas, obviamente, pero la esencia de la feria de muestras aquí en Vegadeo, esa sí que se sigue. Sí, la gente sigue viniendo, ya lo ves, y siguen gustando venir a comer el pulpo, venir a tomar los vinos, venir a ver la artesanía, venir a ver las novedades que hay, venir a ver los coches, venir a ver el ganao y todo. Es una feria que está muy bien, da mucho trabajo, pero bueno, todo da trabajo, para hacerlo bien hay que trabajar. Cuando estabas tú en la organización, ¿había empresas que repetían año tras año? Sí, muchas, sí. De hecho, ya te decían, oye, para el año que viene, bueno, ya hablaremos y tal, y no sé qué. Sí, muy bien. Sí, me comentaban antes que es una feria que sí que se transmite mucho, tanto para quien viene a visitarla como para el que viene como expositor, que se transmite mucho de generación en generación. Sí. Que igual hay empresas que van... Que vienen muchos años, sí, eso es verdad. Sí. Si te tuvieses que quedar con algo hoy por hoy de la feria de muestras, ¿qué sería? Pues mira, igual no suena muy bien, pero yo me quedaría con la feria en sí, por supuesto, pero con todo lo que rodea la feria. Ese ambiente tan bonito que da la feria de muestras, que os gustan los jóvenes, os gustan los mayores, que vienes, que ves, que miras, que da una sensación al pueblo de alegría, de, ¿sabes?, de movimiento. Sí. Con eso. De momento el marcador se me inclina a las ferias. ¿Tú también te quedas Yo con sí. las ferias? Mira, a mí muchas veces me dicen, ¿a ti qué te gusta más de Vegadeo? ¿Las fiestas o la feria de muestras? Dije yo, la feria de muestras. Porque es alegría. Ya. Aparte de las transiciones que se puedan hacer y todo, comprar, vender, no sé qué, no sé cuánto, lo que veas, las novedades, luego terminas y luego te vas a tomar el vino, te vas a tomar la tapa de pulpo, ves a unos amigos que no viste hace mucho tiempo. Conlleva todo, es un compendio de cosas muy agradables. Pues muchísimas gracias por contarme eso que había detrás de la feria y por ser tan buena vendedora de las bayanas. Bueno, nada, para eso somos veigueños, aunque yo no soy veigueña, veigueña, pero bueno, me considero ya. Porque después de 50 años, ¿qué quieres que te diga? <laughs> Soy veigueña. Y daros paso a toda la juventud, que animaros y que estamos... Mira, yo creo que el grupo de la feria está toda muy dispuesta a que si algo la nueva corporación necesita o tiene, todo el mundo desinteresadamente está dispuesto a ayudar en todo. A transmitir todo Que eso es lo bueno, sí. Muy Muy bien, muchas gracias.